Pemerintah Kota Banjarmasin terus menegakkan aturan nang berkaitan dengan bulan Ramadan, termasuk kada memberikan dispensasi pada tempat hiburan, salah satunya rumah biliar wan karaoke. Begitu pula dengan restoran wan rumah makan, supaya memberikan kenyamanan bagi warga nang menjalankan ibadah puasa. Pemerintah Kota Banjarmasin terus menegakkan aturan nang berkaitan dengan bulan Ramadan, termasuk kada memberikan dispensasi pada tempat hiburan, salah satunya rumah biliar wan karaoke, sehingga harus tutup selawas bulan Ramadan. Begitu pula dengan restoran wan rumah makan. Jam operasionalnya pun diatur supaya memberikan kenyamanan bagi warga nang menjalankan ibadah puasa. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV kemarian Selasa 21 Maret 2023. Menurut Ibnu Sina, pemerintah kota kada bisa memberikan dispensasi nang diajukan Asosiasi Rumah Biliar Banjarmasin nang menginginkan tetap buka di bulan puasa karena menyalahi aturan atau perda nang sudah lawas berlaku di Kota Seribu Sungai ini. Penolakan dispensasi ini sebagai sikap tegas pemerintah kota dalam penerapan Perda Ramadan nang harus dipatuhi oleh sabarataan kalangan. Ibnu Sina menegaskan, rumah biliar masuk dalam daftar sebagai tempat hiburan nang sama dengan karaoke maupun diskotik nang harus ditutup total. Terutama tempat hiburan yang memang dilarang untuk buka, termasuk juga biliar. Nah, kemudian termasuk pub, karaoke itu diminta untuk diliburkan selama bulan suci Ramadan. Ya, secara umum itu, dan mudah-mudahan kita bisa melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan tahun ini bisa berjalan dengan lancar dan kemudian sampai kepada pelaksanaan Idul Fitri dan Lebaran. Biliar itu termasuk hiburan, sehingga masuk kategori yang dilarang juga. Kecuali nanti kami minta supaya dari olahraga biliar ini masuk dalam kategori olahraga, bukan hiburan. Karena di dalam ketentuan perda kita, dia masuk dalam ketentuan hiburan. Jadi memang harus diliburkan. Ya, apalagi kalau misalnya ada live musiknya, itu sudah masuk kategori yang dilarang. Saya kira itu. Ibnu Sina menambahkan, supaya rumah biliar tetap buka untuk bisa digunakan bubuhan atlet untuk berlatih, maka seharusnya permainan biliar dimasukkan ke dalam salah satu cabang olahraga.